Pour les troisième année collège, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ce chapitre 4, le sang et la circulation sanguine chez l'homme. يعني الدم والدوران عند الإنسان. Alors, on commence par une petite introduction. En passant par les villosités et les alvéoles, le sang s'approvisionne en nutriments et en dioxygène, puis il les transporte vers les organes. Donc هادشي اللي شفنا من خلال الدروس السابقة ديال la digestion ou la respiration أن le sang الدم هو المسؤول عن نقل الغازات التنفسية إلى الخلايا وأيضا les nutriments يعني مواد القيت. Et cela en passant par un réseau de vaisseaux sanguins qui, avec le cœur, forment l'appareil circulatoire. يعني أن هذا الدم كيدوز les cellules يعني مرورا بالعروق الدموية les vaisseaux sanguins اللي كتشكل مع القلب ils forment l'appareil circulatoire يعني الجهاز الدوراني. Donc, les questions les rentrées في هذا le cours, quels sont les constituants du sang يعني c'est-à-dire شنو هما المكونات ديال الدم et comment le sang transporte-t-il ces nutriments et ces gaz respiratoires et comment est organisé notre appareil circulatoire et comment est assurée la propulsion du sang dans les différents vaisseaux sanguins. Alors, on va voir dans ce chapitre, premièrement, les constituants du sang, يعني من ماذا يتكون الدم. Deuxièmement, on va voir le rôle du sang dans le transport des gaz respiratoires et les nutriments, يعني غنشوفوا الدور ديال الدم في نقل الغازات التنفسية ومواد القيت إلى الخلايا. Troisièmement, les organes de l'appareil circulatoire, c'est-à-dire الأعضاء المكونة للجهاز الدوراني. Et dernièrement, on va voir la circulation du sang dans le cœur et l'activité cardiaque. غنشوفوا bien sûr عندنا une information que القلب هو المحرك ديال الدورة الدموية. Donc غنشوفوا l'activité cardiaque et la circulation du sang كيفاش كدار. Alors, باش نشوفوا les constituants du sang, on a deux méthodes. La première méthode, c'est la centrifugation ou la sédimentation. غادي ناخدو un tube rempli du sang وغنزيدو عليه واحد المحلول اللي سميتو l'oxalate d'ammonium. هاد l'oxalate d'ammonium, c'est un anticoagulant, يعني أنه يمنع تخثر الدم. D'accord? Donc, غادي نخليوه يترسب طرالو la sédimentation وغنحصلو في الآخر على 3 couches. La première couche, c'est le plasma, qui est 55%, et la deuxième couche, اللي هي blanche, اللي كتمثل les leucocytes يعني les globules blancs الكريات البيضاء et les plaquettes كتمثل moins d'1%. وعندنا la troisième couche, c'est les érythrocytes واللي كنسميهم les globules rouges واللي كيمثلوا أكبر نسبة 45%. Donc, le sang est un liquide biologique vital qui circule dans les vaisseaux sanguins et qui يمر عبر العروق الدموية. Et le cœur, notamment grâce à la pompe cardiaque, il est composé d'un fluide aqueux qui يتكون من le plasma et des cellules اللي هما les globules blancs الكريات البيضاء et les globules rouges الكريات الحمراء qui lui donnent sa couleur اللي كتعطيه اللون ديالو الأحمر. La deuxième méthode, c'est la préparation d'un frottis sanguin. Alors, pour préparer ce frottis sanguin, on pose une goutte de sang frais sur une lame, يعني كنحطو واحد القطرة ديال الدم في واحد الصفيحة زجاجية وكنحطو عليها واحد الصفيحة واحد لا لاميل. Donc, et on ajoute un colorant et on observe au microscope وكنشوفو بواسطة المجهر. Alors, نفس الحاجة كنلاحظو le plasma, يعني داك لو liquide où baignent donc les cellules, يعني les globules rouges et les globules blanches. Et donc كنلاحظوا les globules blancs عندنا deux types. On a les globules blancs polynucléaires يعني اللي فيها يعني بحال الشكل ديال بزاف ديال لي نوايو وعندنا des globules blancs mononucléaires اللي فيه واحد النوايو اللي كبير وكنلاحظوا les hématies ou bien les globules rouges اللي هما ما فيهمش كاع le noyau et aussi on constate des plaquettes sanguines.
Donc, pour résumer, le sang est constitué du plasma. Alors, le plasma, c'est un liquide dans lequel baignent les cellules sanguines. يعني هو واحد السائل اللي يعني وباني اللي كيكونوا فيه دوك les cellules اللي هما les globules rouges ولا كنسميوهم les hématies يعني الكريات الحمراء. Ils sont très nombreuses يعني تقريبا عندنا 5 millions par millilitre de sang sous forme de disques biconcaves يعني مقعرين على شكل دائري dépourvus de noyaux يعني ما فيهمش نواة et contiennent une protéine colorée dite hémoglobine وفيهم واحد الملون اللي كيتسمى l'hémoglobine وغنشوفو الدور ديالو المهم après وعنده ايضا كتكون لي غلوبول بلون اللي كنسميهم لي لانفوسيت يعني واحد النوع ديال لي غلوبول بلون اللي كيتدخل في المناعه واللي غنشوفو في الدوره الثانيه في l'immunité. Alors, ces globules blancs, ils sont moins nombreuses et existent sous deux types كما قلنا les mononucléaires اللي فيهم نوايو واحد و les polynucléaires اللي فيهم بزاف ديال لي نوايو. واخر حاجه هما les plaquettes sanguines dont la forme est bien petite اللي كيكونوا صغار et ils sont sans noyau ما فيهمش le noyau et regroupés en amas وكيتجمعوا على شكل مجموعه. Alors, بعد ما شفنا les constituants du sang, غادي نشوفوا دابا le rôle du sang dans le transport des gaz respiratoires et les nutriments. يعني الدور ديال الدم في نقل الغازات التنفسية يعني كيف ما شفنا في الدرس ديال لا ريسبيراسيون ان لو سون هو اللي كينقل لنا لي غاز يعني الاكسجين للخلايا وكيرجع لو سي او 2 باش يخرج باغ اكسبيراسيون وعندنا الدور ديالو في نقل لي اللي شفنا من الدرس الاول ديال لا ديجيستيون اي لو نيتريمون شالا شفنا ان الدم هو اللي كينقل المواد القيت من لانتستان غير وكيديهم لي زورغان و لي سيلول. Alors, pour le dioxygène, une très faible quantité est transportée sous forme dissoute dans le plasma. يعني إما كيمشي مذاب في البلازما ولكن la grande quantité est transportée au sein des globules rouges. يعني les globules rouges هما اللي كيديروا النقل ديال هاد الأكسجين غنشوفو كيفاش. Pour le CO2, une très grande quantité transportée sous forme عاوتاني dissoute dans le plasma ولكن une grande quantité est transportée في هادوك les globules rouges. Donc la couleur rouge du sang est due à la présence du protéine اللي كتسمى l'hémoglobine. D'accord? Donc هاد l'hémoglobine كيكونوا هما des protéines ولا des pigments rouges اللي كيكونوا في la globule rouge في الكرية الحمراء وهما اللي كيديروا النقل ديال هاد الأكسجين وديال CO2. Donc l'air de l'inspiration اللي كيكون riche en dioxygène il arrive au niveau des alvéoles كما شفنا سابقا ان الهواء اللي كيجينا من عمليه الشهيق كيكون غني بالثنائي الاكسجين واللي كيوصل حتى لي زالفيول بيلمونير الاسنان الرئويه. دونك او نيفو دو سي زالفيول بيلمونير كتجي دوك الدم اللي كيكون غني بالكريات الحمراء واللي فيه هاد ليموغلوبين. Donc, l'hémoglobine, il se combine avec le dioxygène pour donner l'oxyhémoglobine. يعني أن هاد l'hémoglobine اللي كنرمزو ليها HB كيتزاد عليها كتفيكسي لينا هذاك لو دي أكسجين ياك معها وكتكون لينا O2HB اللي كيتسمى l'oxyhémoglobine. Alors من بعد كتوصل لينا هاد HbO2 le dioxygène فين les organes وكتعطيهم الO2 d'accord حيت هما خاصهم الO2 donc il se libère de dioxygène كتحرر من داك le dioxygène. Alors au niveau ديال هاد لي سيلول منين كياخدوا الاكسجين كيطرحوا CO2 دونك هاد لو CO2 كيتفيكسي لينا عاوتاني على هاد ليموغلوبين ياك وكتولي HB زائد CO2 كيعطينا واحد المركب اللي سميتو HbCO2 اللي سميتو كاربامينو هيموغلوبين. الوغ عاوتاني هاد الكربامينو هيموغلوبين HbCO2 كيمشي وكيحرر فين CO2 كيوصلو فين لي زالفيول بيلمونير وكيخرج عاوتاني باغ لير ديكسبيراسيون عبر عملية الزفير. Alors voici un schéma qui résume le transport des gaz respiratoires. Donc premièrement كيف ما كتشوفوا الفوق عندنا une inspiration عملية الشهيق دونك كندخلوا الهواء الغني بالأكسجين للرئتين وكيوصل حتى لي زالفيول بيلمونير. دونك
كيوصل لي زالفيول بولمونير دونك خصو يترقى بلو لو سون فيه هذيك ليموغلوبين دونك كي فا فيكسي داك لوكسيجين دونك غتولي HbO2 من بعد غتوصلو لا سيلول غتعطي لا سيلول O2 ولا سيلول غتفرز في الدم CO2 وغتلصق مع هذيك HB وغتعطينا واحد المركب اخر اللي سميتو HbCO2 عاوتاني داك HbCO2 غيمشي يحط هذاك CO2 فين في لي زالفيول بولمونير وغادي يخرج باغ اكسبيراسيون عبر عملية الزفير. Alors, كيفما شفنا أن لو سون كيدير لينا لو ترونسبور دي غاز ريسبيراتوار كيدير لينا حتى لو ترونسبور دي نوتريمون دونك لو سون ما كيكونش اون كونتاكت ديريكت مع لي سيلول ولكن كيكون واحد لانترميديير واحد بحال قلتي واحد بيناتهم هو اللي كيوصل هذاك الشيء للسيلول وعاود كيوصل داك الشيء من لا سيلول للدم يعني لي غاز ريسبيراتوار او بيان لي نوتريمون هاد لو ليكيد هذا qui تسمى la lymphe. Alors, la lymphe, alors on a toutes les cellules de l'organisme. Ils baignent dans un milieu qui est liquide. Alors, la composition dialo, كتشبه le plasma. Il se forme à partir de celui-ci par la filtration à travers la paroi des capillaires sanguins. Alors, la circulation de ce liquide entre les cellules permet les échanges de matière يعني هو اللي كيمكن لينا تبادلات اما ديال مواد القيت ولا لي غاز ولا لي ديشي entre la lymphe et les cellules. Donc هاد la lymphe il joue un rôle intermédiaire يعني واحد الوسيط entre le sang et les cellules. La lymphe qui circule dans les vaisseaux lymphatiques retourne ainsi au sang. Ainsi, le renouvellement de la lymphe favorise la distribution du dioxygène et les nutriments dans l'organisme et l'évacuation le CO2 et les déchets. Donc, comme résumé, on peut dire que la lymphe c'est l'intermédiaire يعني هو واحد الوسيط ما بين le sang ما بين الدم وما بين الخلايا يعني كيمرر لينا les gaz et les nutriments من الدم les cellules. Alors هنايا عندكم ان دوكيومون اللي كيبين لينا كيفاش كتصايب ديك لا لانف. alors sous l'effet de la pression يعني كيكون واحد الضغط في دوك لي كابيلير سانغان دونك داك كما قلنا لو سون فيه لو بلازما دونك لو بلازما il traverse la paroi de ces capillaires entraînant les autres constituants du sang à l'exception يعني من غير les globules rouges et les plaquettes sanguines donc كيدوزو غير les globules blancs. Donc من هادشي كيمشيو لي فيسو لامفاتيك كيكون لينا لا لانف انترستيسيال دونك هاد لا لانف كتكون في لي فيسو لامفاتيك دونك هاد لي فيسو سونغان لي فيسو لامفاتيك كيمثلوا لينا لو ميليو انتيريور. دونك دابا غنشوفو لي زورغان دو لاباري سيركولاتوار يعني الاعضاء اللي كتكون لينا الجهاز الدوراني. alors l'appareil circulatoire est formé du cœur كتكون من القلب et les vaisseaux sanguins العروق الدمويه اللي عندنا ثلاثه les artères les veines et les capillaires sanguins. alors غادي تشوفوا معايا un dessin اللي هو à droite. alors vous avez هذوك les vaisseaux sanguins عندنا le rouge c'est l'artère le bleu c'est les veines وبيناتهم يعني البلاصه اللي كيتلاقاو les artères et les veines هذوك الشعيرات الدمويه كيتسموا les capillaires sanguins. Pour la structure du cœur كنشوفوا في هاد لي دو دوكيومون ان لو كور كيتكون من دو بارتي واحد لا بارتي سميتها لورييت يعني الأذينة عندنا جوج اورييت droite et oreillette gauche وعندنا واحد حاجه سميتها ventricule اللي هو بوطين وعندنا جوج ventricule droit et ventricule gauche و هاد لو كور فيه des artères et des veines اللي غادي نشوفوا الدور ديالهم من بعد. Donc le cœur est formé d'un muscle اللي هو le myocarde. Il est creux de forme conique. Alors ce myocarde se contracte يعني كيتقلص وكيرتخي et se dilate involontairement يعني بشكل لا إرادي. On parle de l'automatisme cardiaque. d'accord يعني أنه كيتحرك
راسو، يعني ما حتى حاجة ما كتدخل فيه. d'accord, c'est l'automatisme cardiaque. Il se contracte et il se dilate. L'anatomie du cœur permet de constater qu'il existe deux parties. كيف ما قلنا un cœur نقسمو هذاك القلب بحال قلتي قلب gauche، يعني un cœur gauche et un cœur droit. chacun كل واحد فيهم كيتكون من دو كافيتي، une oreillette يعني واحد الأذين et ventricule البطين. donc عندنا deux oreillettes et deux ventricules. Pour les vaisseaux sanguins, عندنا trois types كما قلنا les artères dans lesquelles le sang circule du cœur vers les organes، يعني منهم الدم كيمشي من القلب للأعضاء، ولكن les veines العكس، يعني من الأعضاء للكور. pour les capillaires sanguins هما اللي كيتلاقاو بيناتهم، يعني هو اللي كيسمح للدم بالمرور من واحد لاغتيريول، يعني من لاغتير لي فين. من بعد ما شفنا لي زورغان دو لاباري سيركولاتوار، دابا غادي نديرو واحد ليكسبيريونس دي زيكسبيريونس باش نعرفو لو سونس دو لا سيركولاسيون سانغين، يعني الاتجاه ديال الدورة الدموية في القلب. دونك غادي ناخدو ان كور دو موطون، واحد القلب ديال الحولي مثلا ديال الخروف. Donc, la première expérience, on fait une injection d'eau dans le cœur par la veine cave. يعني كنحقنو بواحد الإبرة l'eau fine في la veine cave. Alors, pour le résultat, l'eau arrive à l'oreillette droite, puis dans le ventricule droit, puis elle sort par l'artère pulmonaire. donc هكا شفنا الاتجاه ديال الماء، يعني غنبدلو هذاك الماء بحال هو الدم. donc conclusion, au niveau du cœur droit, le sang rentre par la veine cave et sort par l'artère pulmonaire. donc هاد l'expérience بينت لينا ان au niveau du cœur الدم كيبان كاف وكيخرج من لاغتير بولمونير. نشوفو دابا l'expérience الثانية، درنا اون انجكسيون دو دون لو كور باغ اون فين بولمونير. دابا دخلنا الماء فين في لا فين بولمونير. اشنو لاحظنا au niveau du cœur gauche، يعني في القلب الايسر، لاحظنا ان الدم كيدخل من لي فين بولمونير وكيخرج من لاغتير اورت. بالنسبة لا تخواز درنا عاوتاني لو فين في لو كور باغ لي زارتير اورت اي بولمونير. وشنو لاحظنا ان لو سون نو رونتر با او كور ني باغ لارتير اورت ني باغ لارتير بولمونير، يعني الدم ما عمرو ما كيدخل للقلب سوا لا من لارتير اورت ولا من لارتير pulmonaire. Donc, on peut résumer les expériences en disant que au niveau du cœur, la circulation sanguine se fait en sens unique. يعني في واحد اتجاه واحد. Donc, de l'oreillette au ventricule, puis vers les artères. يعني كيدوز الدم الأذين ثم البطين وعاد لداك l'artère. Ce sens unique est assuré par de petites poches appelées les valvules. Donc, علاش هاد لا سيركولاسيون سانغين كدوز في واحد الاتجاه واحد بسبب واحد لي ستركتور لي سميتهم لي فالفول اللي كيتواجدوا ما بين هاد الثلاثه، يعني ما بين لي زورييت اي لي فونتريكول، وهادو كيتسدوا وكيتحلوا يعني باش يسمحوا بالمرور ديال الدم من اتجاه واحد. Alors, هاد la circulation du sang dans le cœur كتسمى la révolution cardiaque، يعني أن هاد كتتم بثلاثة ديال المراحل. d'accord كيتسمى le cycle cardiaque. Alors, la révolution ou bien le cycle cardiaque, c'est l'alternance des phénomènes qui affectent le cœur. كيتكون من ثلاثة ديال المراحل. المرحلة الأولى كتسمى diastole. شنو معنى diastole؟ c'est la période de relaxation cardiaque. منين يعني أن القلب كيرتخي، يعني ملي كيدخلو الدم كيرتخي. d'accord lors de laquelle le sang pénètre par les veines et remplit les oreillettes. يعني ملي كيدخل من les veines وكيعمر لينا الأذين les oreillettes. La deuxième étape c'est كتسمى la systole auriculaire. Alors la systole auriculaire عندنا دوك les oreillettes منين كيعمرو ils se contractent كيتقلصوا وبالتالي كيصيفطوا عاوتاني داك الدم فين les ventricules. d'accord puis les valvules auriculo-ventriculaires se referment باش ما يرجعش عاوتاني الدم.
Et la troisième étape, c'est كتسمى systole ventriculaire. Alors, عاوتاني دوك les ventricules اللي كيعمروا, ils se contractent كيتقلصوا وكيصيفطوا الدم vers les artères ديال القلب, d'accord. puis عاوتاني هادوك les alvéoles اللي ما بين les ventricules و les artères كيتسدوا باش ما يرجعش عاوتاني الدم في الاتجاه المعاكس. Donc, pour résumer, on peut dire que la circulation sanguine, الدورة الدموية فيها deux phases. كاين la petite circulation ولا كنسميوها la circulation pulmonaire qui part du ventricule droit et revient à l'oreillette droite via les poumons. Et une grande circulation, la circulation générale, qui part du ventricule gauche et revient à l'oreillette gauche via les autres organes, comme par exemple l'intestin grêle, les reins, les muscles, etc.